Nyob zoo ne, nyob zoo ne, hnub no vas thib 31 nyob rau 2011 lub 10 2018. Tuaj saib tus npawg cov npaj kiab no zoo tiag tiag na, thiab zoo npaum no na, zoo npaum no na, thaij rau nej tau saib na, thiaj dav thiab ntau heev na. Txiv npaj kiab ces daj liab vog li no na, zoo li cov no ntag na. No rau saum no, txiv npaj kiab. Tej roj toob hauv pes no rau nej saib na. No rau pem, tej txiv npaj kiab ncw hnas xwb na. Txiv npaj kiab ces ncw hnas xwb na. Daj rhwb rhuv no txiv npaj kiab na. Twb xav noj ces tuaj de xwb na, ncw hnas. Nyob teb chaws no na, teb chaws no ces txiv npaj kiab txiv npaj kiab xwb. Thaij rau nej tau saib na. Peb tuaj saib thiab, muaj hauj lwm tuaj ces peb tuaj saib yog cov txiv npaj kiab ncw hnas xwb. Saib no na, xyoo no ces yuav tau muag li ntag na. Twg xav toob kas yuav ces tuaj muag na. Koj pab kam kuv thaij mas. Thaij seb puas muaj neeg yuav lawm. Yog twg xav toob kas yuav ces kuv mam thaij ces seb puas muaj neeg tuaj yuav na. Ci daj rhwb rhuv no xwb na, txiv npaj kiab no na. Ib lus 10 phav na, nyob rau teb chaws no lawv muag. Twg xav toob kas txiv npaj kiab ces tuaj teb chaws no ces tuaj yuav txiv npaj kiab na. Tab tom pib siav zom zaws na. Caij no ces cov txiv npaj kiab no ces ncw tiag tiag, daj rhwb rhuv no ces xyoo no ces npawg no ces yuav tau muag kiag lawm. Npaj siab tuaj ib lus 10 phav. Nej coj muag rau sab moos Xeev Khuam uas Nab Qhov Luam Vias Cas no kuj tau muag cov txiv npaj kiab no tib co zoo nkauj xwb na. Tus cob khoom kuj hais tias yog tias ho tuaj yuav ntawm chaw xwb no ces ib lus ho 8 phav luv me ntsis na. Tus tswv kuj yog tus hnav tsho liab tom no na, kuj yog tib co npawg ua hauj lwm ua ke xwb. Yog cov txiv npaj kiab mas zoo tiag tiag, yog cov cog tau cov txiv npaj kiab zoo tiag tiag li na. Zoo tshaj no ces tsis muaj li lawm, thaij rau nej tau saib na. Leej twg xav toob kas ntwg ua xim khab, yuav khoom coj mus muag Nab Qhov Luam Vias Cas os ces thaij kom puv ces zoo npaum no na. Tej roob hauv pes no siab tiag tiag. Twb tsis hais lwm xyoo na, xyoo no ces tau nyiaj li na. Xyoo no ces thaj tsam li 10, thaj tsam li 10 tun los yog 10 tawm tun na, yog tias de tag. Zoo kawg na. Yog koj kuj nrhiav tau qhov av zoo no cog zoo tiag tiag na. Yuav xwb los? Saib tso mas yog. Saib tso, ncig saib av dav npaum cas lawm. Txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, thaij rau nej saib na, txij no puag pem ces av li av xwb na. Daj dwb rhuv ho ncw kawg nkaus, lwm xyoo mas ntshe haj yam ncw tshaj no thiab. No xwb, thaij rau nej tau saib no rau puag tim xwb lawm. Ntau mus no na, xav paub na. No nrad ntshe twb yog thaj tsam li 15 16 mev lawm na, los xyov 20 tawm mev lawm na qhov no. Deb kawg thiab, yog cog tau ntau kawg no rau puag saum roob los yog tseem cog coj rau puag saum thiab na. Ces Ces tam sim no cov txiv no daj pib daj zom zaws na, tus yog xav toob kas yuav los kuj npaj siab tiv toj rau kuv na. Ces kuv mam qhia ces mam li hu rau yawg npawg no peb nyob ua ke, yog muaj xav muab kiab muag na. Lub 12 hlis no ces pib daj zom zaws ntag na. Cov txiv maj kiab no ces daj lawm tiag na, yog nej xav toob kas ces yog tuaj yuav kiag ntawm chaw ces thaj tsam li 8000 tas yog kuj hais li ntawd, tab sis lawv muag kiag ntawm zos ces kuj yog 10 phav na. Ces yuav muag ntau ces muag ntau lawm ces yog luv lawv qha xwb na. Cov roob no sawv zoo tiag tiag, cov roob no nyob rau phab roob no sawv zoo tiag tiag na, yog saib txog lub me uas mas zoo tiag tiag na, sab roob zoo nkauj kawg la, sab roob, roob hav ces zoo tshaj no xwb na. Nyob rau sab pem no ces roob kuj laug los rau sab ntawm no, ces los xaus ntawm no na, tab sis qhov no ces tsis pom lawm. Ces los rau tim no ces lub roob tim no kuj ho laug los tim no thiab, lub roob no ces muab hais los zoo kawg na. Nws yog ib lub hav tob tab sis nws ua chaw tiaj tiaj dav fo xwb na. Ces yog nej xav toob kas tuaj saib hub phaj, saib cov roob no, txiv maj kiab mas ncw na, loj li loj siab li siab xwb, nyob teb chaws no kuj siab kawg nkaus li. Thaij los rau hauv qub no mas dav no puag tod tiaj li tiaj no puag tod xwb. Yog tau hmoo hmoo yus lam tau ib co maj kiab, ib thaj teb maj kiab es dav no xwb, nyob zov noj xwb na. Luaj do dus no xwb ces tuaj zov noj xwb tiag, tuaj zov muag xwb na. Ces cov no ces cov npawg peb tuaj na, tuaj ua ke na, tab tom yuav npaj noj txiv. Ces yog pab than nyob rau, pab than kuaj kas pha lav. Lais xov li ho. Koj puas pom zoo a? Thaij seb puas muaj neeg yuav yom. Neeg yuav pab tuaj yuav na, yeej lam ntau kawg, koj de muag xwb ces yeej tau li ntag no na. Hais txog noj xwb me ntsis xwb. Ncw hna. Koj cov txiv no ces ncw tiag tiag li lawm. Koj cov txiv no ntau thiab tsis ntau los xam maj cov rauv haib, cov ntoo no rawv, muab rawv xuas pas tuaj txheem xwb na cov txiv no na. Zoo tiag tiag li cov txiv no na. Twb cog tau ib cag teb no ces tuaj nyob zov ua xa nas, muag qaib, yug qaib yug npua los yog tuaj zov cov txiv maj kiab no xwb na. Yog twg ho muaj li no na. Zoo tiag tiag na. Muab ntsia los thaj teb no mas zoo heev rau qhov tias muaj cov roob hav no coj los ntis no, zoo tiag tiag na. Zoo heev li lawm. Tsuas muaj tej thaj teb no thiaj zoo no xwb, kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau saib tau pom na. Ces kuj thaij los rau